Mark chapter 12 verse 1 to verse 11. Then Isaiah 5. Mark 12 verse 1 to verse 11. Whenever you pray people atoma ubulela le bona ka diswanto ale motho e mongwe o be a limile tshimo ya merara ai agalela ka lehora ai batela le batho ai tlhomela sethala a tsebo go fela balimi yena a swara le ka lebaka la bona a roma motlanka a re a yo tia tshedingwe tša yema tša tshimo o balimi balimi ba moswala ba moitia ba mo gumisha a lefela mongwa tshimo a busha a roma motlanka e mongwe a tla go balimi yena ba mo thuma ba masi ba mo gobatša tlhogo ba mo gumisha a go bušitšo a busha a roma e mongwe gape yena yo ba mmolaya le ba bangwe ba bantši ba ba dira ka mokgwa woo ba bangwe ba ba itia ba bangwe ba ba bolaya bjale mong wa tshimo o be a sa na le morwa wa gagwe o tee yo a bego a morata a fetša ka go roma yena eo a re ba tlo šia morwa wa ka balimi bao ba botšana ba re mojamokgwašo ka re mmola yeo go kwa boliwe ke rena ba mo swara ba mmolaya ba mo latlhela ka ntle ga tshimo bjale mong wa tshimo o tlo dirang o tlo tla a fediša balimi bao tshimo a e nea ba bangwe a galabala lengwalo le le rego leswika le baagi ba lenyaditšego le bile la motheo wa sekhutlo tše bjalo ge di dirego di tšwago morena tše bjalo ge di direga di tšwago morena re bona e le mateng bjale ba rata go moswara fela ba boifa setšhaba gobane ba be ba lemogile ge a šupile bona ka seswantšho seo ba monesa ba tloga. Amen. Amen. A re baleng okay a re duleng fatshe bana ba modimo then ge re dutse fatshe re bala Isaiah 5 verse 1 to verse 8. Amen. yona le go ke bala ka mokgwa anke ke binele mogwera wa ka kotša ya moratwa wa ka ya tshimo yawe ya merara mogwera wa ka o ne tshimo ya merara mothong wa mobu o bogale a ilema a opola mabe a shima merara sefia Merara shika a shima merara shifa a aga sethala ka gare a dira bofotlelo a kulufela a re iko enywa dikatla tša morara mme ya bja megweleba bjale a tlolang baagi ba Jerusalema lena banna ba Juda taba ya ka shi ya tshimo yaka se se ka go dirwa tshimo yaka ya merara e ka bang se ke sa ka go ka se dira e ka bang se ke sa ka go ka se dira o ya kang e ebile megwelema mola nna ke lebeletše kgatla tša morara le sang ke le botše se ke tlo go se dira tshimo yaka ya merara legora la yona ke tlo le tloša ya tlo ba ya go lewa morako wa yona ke tlo o pušula e tle e gatakanywe ke tlo e lesa ya ba tlhaga e sa tlo e tenwa e tlo ba ya go mela metlwa le ditsheko le maru ke tloa a iletša go emišetša pula šidiwe ge tshimo ya merara ya morena ke moloko wa Israele banna ba Juda ke temo ye a e ratilego o be a re go tlo iwa ka molao mme ya ba polao o be a holofetše bolo mme ya ba mmalla kotsi e tlo wela bao ba go ikolela ya
Cause if you were about bango ikolela manko, bango amoga babangwe, mashimu, wababa toba timelo. Wababa toba timelo. Lena shara lili veyu banaga linosh. Amen. Amen. So reale babala mamudimu ribadile. Bela ga go monetse ka skena ko arjole mpele ka molaetsa wa rena wa ka metlhamo. Amen. Ka tla go filtera ga bolela ga wa re shift wa le re Moses eng. Re bolela ka the rising of a mighty nation bana ba modimo. From part 11 today are boleleng ka the rejected stone. Amen. Le jole le ganwe go ba le suka le ganwe. Amen. Now re bala bekele mo re le mo re bolela ka the power of the white stone. Amen. Have you read part 10 le ka gopola re ra bala mo Matthew mara e be bolela go tsana le Mareka 12. Amen. So re badile Bibele e bolela ka tshimo ya morara. Yeah. Now Jesus Christ mo o bolela tshwantsho mo Marcos 12 mo mara o ka se kwa tshwantsho se tsamaela le sela sa go ka sa bolela ke Jesaja mo Isaiah 5. Mo Isaiah o bolela ka tshimo ya morara ye moana a ileng a itlhokomela e ra kgetha a hill of good choice gore a kgetha mo botse. Yeah. Then ga fetsa a jwala peu ye botse e re a seat of choice. E re merara se shifa gore ke morara wa o tshwara gore morara ona peu ya ona wa tswa re e laisha mo e tlo ntsha dikenywa mo e tlo nyaka banna ba ne ba ile ka go kanana ka ba tlo kuka ape e tlo ntsha dilo tsa go bonala. Bela a idile ka mo go ira ba yepela metsi a dira dilo ka moka tshile di ka direla tshimo a ntsha le majwe gore a peta haraka gore go tlo go bona hale. Amen. Bela mo la le betse gore go tlo tswa something mo tshimo ya Bibele go tswa metlo wa yo tswa magwana a go lo tshidimo tsa go tlhaba mo la ena a betse go tlo tswa ditrebe e re bala re ke tlo dirang ka tshimo e mara a re tla ke le botse re tlo bereka jwa tshimo ke eng se sengwe ka direla tshimo ka ke dirile dilo ka moka ke tshimo ya ka ke nna ke ipetileng ke nna ke tsheke manyora mo ke epile metsi ka ba ka dira le thalana ka ba ka dira le legora ka efa protection ka ba ka dira le pleke ya go emella o re ke a tower kura dira pleke ya gore motho a gone go ema mo gare gore a watchman a eme mo la gone go bona dinonyana ge di itla gone go bona sele ge se itla ka mo itshire le dijo ka mo sa yagela le tower gore o dile everything e ka e nyakang for tshimo tshimo e kara di-protection ka moka e ntshitse dilo tse dingwe intitelo tshedi we tshedi thola gore e dile ntlo ngwe o ka se tsebeng lona ke tlo botsa ke tlo bereka jwang ka tshimo e nna ke tlo dira so ke tlo tlosa fence la mathomo e ke seno tlosa fence la ya saba le metsi ka tlosa protection ene go ba ka botsa le maru a le godimo a tselanisha pula mona ka re tshimo a re tshimo e pula ya ke setšhaba sa ka sa Israel ge ile dikenywa tse be ke di lebeletse mo ke bona bana ba ka ba Israel ke ile ka jwala mola ke lebeletse go tlotswa toko mola ke khwetsa go itswa dillo mola ke re ke lebeletse go tlotswa moatlholelo mo botse ke khwetsa go itswa dillo tse ke sa di tsebo dillo ma le bana bana ba modimo jwale and then mola Marcos 12 mola ke Jesu Kriste wa bolela o re monna o mongwe le yena o ile le tshimo. Amen. Jwale mo tshwantsho sa Jesu Kriste bothata e be se tshimo ka boyona o dira shedia rena although tshimo ena le ile ba le matata o re bothata bo ke na le bona mo ke baagi monna o ile a fetsa a dira tshimo ya gagwe a bjala tše a di bjalang go ditle di tsweletse ge di sontše di tsweletse mola ka nako ya gona a thomala go roma batlhanka gore tsamaya lo ntlela dilo tšaka kwa di-fruits kwa kare ge Bibele thomo bola ka tshimo ra re go ne le ntho e jetsweng ga o yo jaratela kore go ebile le metsi o bile le banna go sena ntho e jetseng ya re peu ye a se ya banna ba ba tlhokometseng mo le tshimo ya se e petele ke bona banna ba Bibele re o tle go fetsa dilo ka moka a ba ga fela yona e berekilwe sa bona e beile ba go tlhokomela e jwale ge ba sentse ba mo fe dilo tse di tshwanetseng kare se a se jetseng se tshwanetse se boe Bibele ge bolela mo lengolo la Isaiah e re lentšu la ka ga le tšwe fela la boa a le la boa le le fela e re lentšu la ka le tshwana le pula e tswang go le godimo so go modimo a bolela re pula e sa ya kwa gore go fika mo mo le gore modimo lentšu le yo sa bereka mo bathong iyo ba baagi ba wa ga dilo ngwe mara a se modimo a e di kokretsang
jwale ngola la Mark wa bontšha Jesu Kriste gore ga fetsa ba botsa tshwantsho se ka moka sona ba botsa reno le re tlo dirang ka tshimwe o tlo dirang ka baagi ba o ba fa tshwantsho sa baagi ka re ba bolele ba priesta ke bona baagi ya kere mara itse re tshimo right no tshimo le yona ile tse baagi jwale le yona mo le bontsi re tlo no tlosa fence ya tlhaselwa ke ba ditšhaba ba no tšea ba di ratang a o sana motlhola o sana protection o ba no tšeelwa amen la tshwara mala ba modimo mara tshwantsho se re se felela mo Marcos mola Jesu Kriste re ga bolela gore la e kwa ntwe ke bolela mo le ba dile ka disuka lela ba go lenyatsa disuka ba le go fetsa go lenyatsa disuka lela lona self a lena taba lo le nyatsiwa lona la no tswela pele ge ba fetsa go lenyatsa ba ra re lenyake lona la tamale no ba at the head corner stone kula a le ka rona lenyatsa le tsomo dula mo le le fokola le re ke ya nyatsiwa le go la sa nyake a le nyake concern ya go le no ba disuka la sekhuto ntse o rata o sa rata bele be re bontša re bibele re ge le suka le le tlango ge le fitla mo le ge le ka wa mo ere wa ka itira ka le bone ge le ka mo wela la moshida and wa ka le wela mo le ya moroba le tshwara bana ba modimo mara le suka le re bola ke re bola ka lona le suka le because ntwe re ikwankara di tshwantse ka moka tsona thomo le mo re le suka le ke molaetsa amen re tlo itse mo tshwantse sa Jesu ge mobjadi a fetsa go ge monna monga tshima fetsa go jwala a dira dilo ka moka a thoma go romela lintšu ka le a tsore le mo lefase re jetswa ke a petrole le nana ntweng wa tsa mo nana mmidiswa ntwe bolela ka batho ge re le mo spasing le re jetswe a re a kitlisha a re a ditšireletša go bona mebile a rena difulu di tla bile di yo fola be se ka go re wa katana a o ke le gora le modimo le a rileng le tshawa ya re a o tlhokomele re o tsamaya ko kae go tlhokometse kgalo sa le ka go dibeng jwale ke ntho modimo a e dirileng Israele o ile a e tlhokomela a direla dilo ka moka a fetsa o direla dilo ka moka bibele re ge ba fetsa go nyatsa a ra bona re go lokile ntwe monga tshimo a tlo e dirang o tlo tšea tshimo e a e tloša a e fa ba bang gore efangedi ye le ikwang ya tloga mo ya tloga mo Israele yo fiwa setšhaba se sengwe se se ka thušang dikenyo which ke ba ditšhaba ke jwale go na le tšhimo ya Israele go na le tšhimo ya ba ditšhaba ya e swara ke re bana ba morena jwale ntho e bolaetseng Israele kore nako e modimo a beile batho goba a kgethile setšhaba sa a se tšhireletša a re ebile a kenya ke mothathata ba kgetho baka a bula mawatle fo bona a dira letšo ka moka tsona mola ba sepela ba le moletšo modimo a fela a romela lentšu le lesweke di tliše dikenywa ka mara batho Johane o bolela o re ka ba sokologane a se nna wa puno o re la sokologa le nape le tšweletše dikenywa tša sokologa a gone le dula modimo le tlo bolelwa le batho ba kry le ba o dula ka kerekeng ba tletse so aowa le dula modimo ge le bolela modimo expecta something ka ra lefelo le le ya moya ba le tšhimo e re bolang ka yena mamotla ke nna le wena mara ko Israele lentšu le la modimo le ile ge le ya kwa ge a roma o ke ba mogana ge a roma Jeremia ba mogana ge a roma Isaiah ba mogana ba go ba fisha ba tshuka ka mala mafelelo ntwe molaetša o bo Isaiah ne bo manne ba le ka o tlisha ke modimo a bona a rome morwa wa nnoši gore a ye mo Israeleng e re mo ge a tshwenye ka tshwetšo o re o ba re ba tlo boifa kore ka mantswe a mangwe dilo ka moka effort ye monga tshimo a e lekileng batho ga ganela letse leng tša gae kore batho ba nagana ge ba le mo lefatsheng ba ke phelela so ba bona beng ko le mo messageng ke re ke ino ba ya bona so le ba rera ke ditero tša bona le ba amene no ba amene tša bona ko le ba botega ba yo botega ke di effort tša bona mola ba sa tsere go botega go tswa ko modimong a ba tsore a gone le ntho e tsieleng ya bona ene modimo dilo tša di beileng ka mare wa dinyaka jalo ga la roma ba tlhanka ba la roma ba mafelelong a bona re the last resort e ke na le yona
ke le monga tshimo ke romela wa o tshwana le nna motho mo batla mo ifa ka re o ya mola tshotse dilo ka moka ka se tshwane le batlanka motho mo nne ba nyetsa batlanka mara wo o ne le bopola o tshwalela ba ntse ba botse ke nna ke ba hirile ka ba bya mo tshimo ga ba ka bona wa o tshwana le nna botlalo ba ka botlile ka letsago la ka motho mongwe a tlile le ka dipere tsa bopapae di ka di-token ka moka tsa go bontsha go tswa go bopapae ge ba gana ola a bona re no it's enough wa bona ba ka gana the sun ba le kitaba e nngwe jala ata a senya the whole ba message o re bolengane go a bolega re ke disuka le ba ge ba nyetse ke no a go bolega the rejected stone o re ona ba mogana all along ke the stone mara the stone ye mathomo e tsweletse ile the seventh mara e beile bonyane ka mantswe a mang mara ba tlanka ba ne ba tshwere molaetsa o tswang ko troneng ko monga dilo ka moka kena ke ona the stone se ne ba se gana jwale ge a bona ba gana di sevens a romela wa gage ngwana wo le o tsere bogwa ka moka bo bya moeng jwale ge ba gana morwa ya ba ko ona go gana botlalo ba disuka leo ge ba gana the revelation of the sun ha tswele a thoma go appeara ba thoma go nganga bila re ka sebe so ibile bibele ere ke ba re kore ka mantswe a mangwe message o monga tshimo na o romela mo tshimo e be le tlisha seleng sa nkere ke jwetse ke le file le metsi le suje wa le dusheditse tlisha ke message wa redemption ke betse ka mo reng a ke tlhome ntwengwe a ke no buna mo se ke jwale ke jwetse ka mo tlisha dilo tsa ke message wa redemption o na le tsa di betsing tsa di ya ka mpek jwale ge batho ba gana molaetsa wa redemption all along go ne le mo lo kone le the last message go ba tlo gana o le re ba ka gana ona ba sone ba be destroyed ke message o tlang ka moka la e tshwara mosaba mo a ditumele le motho e re no e bolela botsana ya kwa hala ko lo se yena ga bolela ka nna ka ba bolela a re dikenywa tsa moya sisi gore a gone nako le message o na le dikenywa ke re message o a swa go no apara di roko tsa di phula tse di wo message o wa ka wa nna go ra tlhoke di phadima ba a se mere ba message o na le ntwe tse mo dimadinya go ne di fruits tse mo dimadinya ka ene ge bana ba mo dimole ka tlala dula ka mola dira amen ka mo go dira ka ona la sephile botse le taba le bothata message ya ponya ka batho ba o phila ba o rapela se ka le di amen so le sa rapela le a bala ke tleng ha tshaba mo ka tsere bona ka sephiri sa mmuso le godimo sephiri se sa mmuso le godimo bana ba modimo kore ntwa mathomo se di puso mo lefaseng a go lwana le selo le stene sela sa wa se wa owner dilo tse ke tsa ha modimo ka moka go le so modimo o owner gore se di puso batho ba ba tlang ba rumiwa a se ba yotla wa tsa ba itwa ka mo le soding so ba lo tswelela aowa go na le wo mogolo monga dilo ka moka wa ba romang go kwa go bolela Isaiah linjula modimo la mo Isaiah linjula la modimo ke le go ile go batho ba ga di tla go batho ba le ba tla ba le galo amen ba ga re ka the rejected stone re sa tlo fitla mo gore what is the stone go le gone go jara ba ka molaetsa o kona the stone ntwe e ganne mo dinakong ka moka e tswele ka ba ke di sevens ya ta mo botlano ba yena ka mo ke yona the stone mara ke lentswe la modimo amen gore batho ba le fasela ka gore ba gana go dumela go le modimo mongwe a dilo tse ba no se ba mebereko ya bona le dikolo tse ba di tseneng le metsi ya bona le dikereke tse ba nang le tsona o tseba tsa message modira di ba ke nya go bolela ka motho wa denomination ha go ntwa sa tlo ke nya ba message la motho wa message yena motho wa message gore kana go wa itse bana na le tshikitsa gore batho ba bana no le tshikitsa ga modimo ene modimo o na le say ene modimo o wa nyaka gore batho ba mo arala la e tshwara bana ba modimo jwale re le so re jwetswa ke re lo fitla le wena ke ra le fase amen o no fitla so go wile di tsa matswalo o kwetjuru phutluko mo fase wa o botsa bare wena motho mosadi wena motho monna tsamaya ke Samuel ona po emelela ra ha Samuel shuwe mara Samuel o jwetse o jwale tse le baka le ge modimo a jwala ona le lebaka la nyaka ka mara Samuel amen iso Samuel le wa motho mo kereke
gona le se modimo e bile a se gopele o a se timanda ka re o jwetse o jwetse peu ye botse a feta a romela lentšu la le tla ka mo le tlo gotla peu ye jale ge peu le sentse gole gona le batho ba ba eletsanang ka mokgo mongwe different la bona ntho bana ba mo jale nya go bolela gore batho ba sentse ba tseba le suka le ganne ke le lefe ka ke lona le ba suka ba le nyaditse ka ba fetla go le nyata gore the whole matla ka moka building aba e tswere ka suka ba le building e go ile ba sa sona le go yaga gore ba le yaga le ba le matla go bya tropolo mara matla building a well building e la ile ka purpose ba le ntlo ngo se ya go no tlhaka matla gore ke re ke di go tsa message so tla no tlhoka modimo so ke di bona gore ba busy ka tseba ka gona go di bia mara the thing is e tshware the whole building amen la tseba le botsa le ka no tsama street so yawa le botsa le le so yawa ba fela ba le diela ba le konisa se tsena ka mogomong se lebella ka motlo nka ke khona se tshega botsa le bele batho ba di le botsa le le telele la thapelo le lino tshega di tloga so ha le na le ka khona ha le le ka tsilo gore ba le ba wa tenda message ke le bo brother ba di tshwere botse ba apara se brother ke le bo sister ba di tshwere botse ba apara sister modimo hao ha ba yo bereka gore bona ba lebeletse dilo tsa tlhagono go no maparela tsona so mara ge re bolela ka the message that comes from wa ba ile mo lefatsheng ya o tla ba tshwarela ba berekile ba rapetse sinaf go fitla mo go lekana well as much as Israel e ganne le suka la nako ya bona nke re ba le mangwalo a taba tsebo na go ba tshono go ba sa buso re bolela re ya go ka jole bana ngwana morena tshimo ke a hae ke yena a jwetseng ibile ke yena a ya gele ditseng ke yena le metsi a yona ke yena be le ditlanka go dimo ke yena ba betse banna ba go disha tshimo jole tshimo diube ke senji tlisa go yo tisa khopha wa tseba gore a ntse tsana di jiwe Luka 5 ikile Luka 5 ne re ke bole Luka 2 bale chimoela ye Israel e ne ba le yona modimo ile ba tlosa ngire ba bone ba moganne amen ka re ba tsere morwa modimo ba mmapula mola tshwantsho se re ba tsere the only son wa mongatshimo ba mmolaya bale ga etla o do latha everything aba tlosa mogau wa gage aba sa kgola go ba setšhaba sa modimo ba no tlhasela ke ditšhaba ka mokatele a rapelele go ba bomba le ba bomba because ona le ntwe ba idile bale mara modimo dile o tswetse pele a re ke fe ba bangwe chance a re letsa le gora modimo mhuto mongwe wa batho a ke sana le nkutse dingwe tse le ra di ka mo shakele ke sentse go di diela le shabe gore ke a re letse so amen mara le tsone di nkutse wa se di tsone di la pula se ka itsebala motshwaro wa bona engwena ba ba mone ba di dole ka wena so ba di kaneditswe so ba epetswe metsi ba betswe le ba tlhokomedi ba bile le tora ya o lebelela mara ge ba fetsa go nyatsa ile ba ripiwa jale mo motlaona ba thomo nyatsa so le tlo ba motlholo ka wena o ripiwa wa tudo ba lotse modimo a fela di dira ge batho ba sa Luka chapter 2 re bala from verse 25 read verse 28 bana ba morena mara re bolela ka the rejected stone amen le sika re le bolela re bolela ka bophelo ba molaetsa bophelo ba modimo se modimo a nyaka go se bona ka mara batho se batho ba se ignorant ka mabomo amen agirwa bana na le sika le re sa tlo le boditsa molaetsa o bona le sika le re boletse re ke lena le sika le la go bona la le tloga kwa le foshwa e se ka matso a motho mara be bontsha le sika le lenyane ka le compare le matso a motho mara le ditlamola la thuba shito bontsha a se le sika la tlholego ye is from another civilization ka re most civilization are le sika a le shiti mara ka go le dirile ka this is another creation well ole mo welang le mo shila wa le welang le mo roba mara bibele wa fenya ke tla mo fa le swika jwale go ne batho ba ba fiwa le swika go ne le ba le mara go wela go le ba le welang so go ne le dilo ka fa mara re ba le mmo Luka 2 yona ba le go ba la ga mogao gale mo motse wa Jerusalema go be go ina le motho e mongwe ina la wa e be ile Simeon motho yo e be ile moluki ile yo bolo a le teke khumotso ya Israele
mme moya o mokgethwa o be o le go yena o be a utuletswe ke moya o mokgethwa gore a ka se je a kwa a sešo a bona motlotwa wa morena. Motho yo a tla ntlong kgethwa a išwa ke moya a hwetša batswadi ba Jesu ba tliša ngwana wa bona ba tlile go mo dira ka mokgwa wa molao. Simeone a mo kuka ka matsogo a leboga Modimo a re okay, 25 to 38. Okay. Mongwaka ke gona ke go kunolla motlanka wa gago gore a ikele a wile pelo bjale ka ge o buletse gobane matlo a ka a bone pološo ya gago yo e beilego ya tlo bonwa ke ditšhaba tsotlhe e le seetša se išago kutullo goba ntle sa go retiša setšhaba sa gago sa Israele. Tatagwe le mmagwe ba tlabja itše a bolelwago ka tsona. Simeone a ba šegokwatša a bolela le Maria mmagwe ngwana a re tseba gore yo o beetšwe goba seuši le setsoši sa ba bantši ba Israele le goba seka se tlogo ganetšwa le wena pelo ya gago e tlo pululetšwa ke lerumo gore go tle go utulle megopolo ya dipelo tše dintši. Le moprofeta wa mosadi o be a le gona moo a nna morwedi wa Fanuele wa moloko wa Esere e be e le wa kgale a sa le kgarebe a tšewa a fetša ngwaga e šupilego a ena le monna wa gagwe. Bjale e be e le motlhologadi wa ngwaga e 34 a sa tloge ntlong kgethwa a direla Modimo ka go ipona le ka go rapela Modimo bošego le mosegare. Le yena a batamela ka lona lebaka leo a ema a reta morena a bolela le yena ngwana yeo o bohle ba Jerusalema ba bego ba le letetše kunologo. Amen. La mona ga etla Bibele molela ga etla la mathomo ka mo gore go bona o etla ena o ra mmere go ba di ready fedile di 70 di rumilwe di gannwe go lekana. Jwale monga tšhimo o romela wa gage ngwana ga etla la mathomo mo e bile ka morago ga rometse o bole Modimo o boletša re kilikile I have time to you out kilikile go leepa ka ba profeta ba bongwe le ba dirile se ba bongwe le ba dirile se. Jwale go tlile morwa jwale ga o etla morwa Bibele re kena the fullness of the Godhead body gore ge le ba re a o tsebe Modimo go bo senya ka mogo ka sepallela go bona Modimo mola grage le o motswa Modimo o batlile mara ka letsago ka moka la go bontšha Modimo ile a gone moprofeta ile a bolela re ke nna ke tswa go tate e be le mathomo ba e kwa re go na le tate Samuel ba le bangwe ba re nna motlanka Modimo ke motlanka mo e le batlanga wa ga bitala re papa wa nthumile ba re mo papa o ke mang o ngwana Maria le Josefa le na la tlola ga go le thomela a graba jwale bona ge go etlao jwale ge go etla ena di suka la tšhimo ela ya mathomo ka re bolela ka di suka le ganne mo nako ya re mo profeta fela bolela ka the rejected thing a bolela ka the indictment a re ke tšea setlogona le leko le la batho le ke le bea molato ba go gana Jesu Kriste wa tseba batho ba ntši bana ba Modimo ka ge re bolela a ba tsebe nna lentswe la Modimo ke ba tša lentswe la Modimo ke thero ba itša re gore ge ba bolela ka Modimo ba ne le kgopolo tše dingwe tša gona ka Modimo so gore bolela ka Modimo ba re the God is the pillar of fire ba no negana molilo so gore kgabo so wa tseba gore ntwe nngwe ya go fiša tlhaga ebe o ba le kwale ne mo setlhareng o ba le mo setlhareng ka nako ya mose setlhare se sa se ka re a se kgabo ya mollo mo matlhong a gago ke kgabo mara ka mo a ra kgaboela jwale Modimo a ke Bibele e bolela re mebele ya le godimo a e tshwane jwale wena ka baka la re o tloetse mebele ya matsogo a mabedi le maoto a mabedi le tlhogo e teng o nyaka dipedi tša le godimo di tledile ka mokgwa oo a di ka mokgwa oo Bibele o botša botse re Modimo ga a tshwane jwale go nyaka go buisa Modimo o ska fela o interpretelo tša ga Modimo ka kgopolo ya motho a o tlo ba le bothata bo bogolo ka re mollo o lankile wa bolela le mose ile o ka mollo o bolela
Mulka mo mollo kwala gona le sephidi sa go gona go bolela ene se tseba mafelo mollo ke wa tseba mollo o re ke twa go afaro ke bona le wena ya go ruma ke mollo e be le sephidi ka mara mollo le be no ba fela kubo ye ya pele ke sephidi sela modimo ba sa tja tjele bopolele mo shaka le bona mara go ka tusha mollo la mola ke sephidi se se ka o sa fele mohlodi wa le godimo le lefana ge a bolela a apere nama batho ba bontsi ba nna re Jesu no ba wa tswa monnola go Galilea o le ba ba motumula diteng pele ge re Jesu ka mo pelong ba ba le bothata ba re monna no la go wa Galilea wa 33 years go ba le kgopolo ya nama so mara Jesu Kriste ga bolela a re before mosha ba ona be ke gona ka le go ba le gona jwang ka re ye re bona ya o tumula diteng ke la go bela ke mare jwale go ba le gona ning wa bona ko la re ga bolela le setlhare a se bolaya jwale ge o lebeletse ka tlhaono o bona Jesu a bolela le setlhare sa kwa a re kwishishe ngwana modimo setlhare se ka bolaya keng a re tlogele Jesu re tlo bolela setlhare se bolaya keng wena ba ka re se bolaye ape o tla jaga dilepe o tla jaga diteka moka korosi o nyaka le modu wa sona so o nyaka o se bolaya sepala mara o bereka o se bolaya lentšu lela a re yo ba lentšu fela le wa tsa le o betha modimo le kala la setlhare le a tsenelela le a right le bitla le bolaya setlhare ka mogare so ke lentšu la o travela a yo ba lentšu wa tseba la o tshwana le la motho no lentšu le le tloga le na le a source ibile le sa re ba le ya go bophelong ba setlhare go le wena o bonyaka o ka ka re makala o kre go tswa engwe ka mola so se bolaya mara o la o bolela le sona ga tse right go bophelo ba sona wena o tsona tlhogo a setlhare ka moka e pelo a setlhare go kae go nyaka so ba re ka ge ba petsa go se ya pamo o kre se wisa le bota ba re modu wa sona o shaletse a se ba se bolaya se apala se kritisa mabote ba le o bolela le sona o tseba go pelo a setlhare o no bolela lentšu la bola setlhare ba le lentšu le bolelang this stone molaetša o bo o tshwere ke barena ba etla lona a eno ba taba ya go bolela ka mo tlase le ditele dinotsi ka yone ntho e ka o tšhentšha e wa go bolela bere rata dingaka jwa bona ganyo le gabotse e tšhentšhitše ntho e ka mokgwa le dithuba ka gona le dinwa le rogana bona gore e dirileng ka wena a e felele mo e be re sa tsebane e be re ka tshepane o ra bona lesukuye ko motshepano hao ke sa motsepe a be nka se motshepe motlana e be nka se o tshepe mara nne go gona go lekologa mo le gore ge nka re ke ye lefelo ka kgwetse e gona le relative ya ka le ngwana modimo o kere ke prefera ka kwa because e tšhomotše nto nngwe le bona bona ba modimo le ka ba le tloga gae le tlo dula ka mo le putša ke motho le sa motsebeditšago o na le ntho engwe le kgonne le nna o ne le ntho e nkgonne le a tshwana lebile le a kgone ke lona le ba le tlofediša lefatshe kare ke lona le le e bolela la dira setlhare se be gone se be se seo fela ge re bolela ka lentšu la modimo se ka ra nagana dilo tše dingwe fela a re boleleng ka motho a tlileng e be le motho ka montle go mo lebeletše e le ngwana wa maria mara e be se yo ba motho no yena sephedi se le sa go ba gona o ile a apara mmele wa nama a tla jala mo matlhong ba bona motho mara a se motho ka mokgwa oo ke motho gore a kgone go tla mo bathong mara setlogo sa gage a se motho e re bibele e re mang le mang a dumela gore Jesu Kriste o tlile ba motho ka re be se motho le mathomong e re a le ka lebopo le modimo a leng ka lona a se re go tshwana le modimo o mo ana tlhogo le tshwana ke ba Filipi 2 gore re bolela ka modimo a jere lebopo tšatšeng o kae ke statement se se na le mara ge se ka no bula gapela be ke di busy ke bereka ka di ntse ke lebelela ke dira di recordings tša rena ke le ka go di groupa mo ditana tša recording ka no hwetša title e nngwe so ntse ke lebelela di-title ntse ke compressa message ka hwetša title e nngwe the presence of God a ke sa gopole redi ke brambumi rupraseng one of them kore bana ba modimo ka re bala ya ntlela ka mokgo mongwe ke title e ke tlwaetseng go e kwa e bolelwa but the presence of God kore ka baka tšhoko kwa statement se se letise ka nkiše le godimo presence ya mang ape monne o bolela tabe nngwe man o ra yena mongwe a dilo tše ka moka o re presence ya gae ka gore monne o boletse tabe nngwe la e tshwara bana ba modimo so dilo tše dingwe tše a ra swana o tšea molaetša mo se mothong
bana ba modimo ga re bela ka tere o na le disuka le tlo tsuba mpolekere le moyo o le ka pula madibo le tlo tsuba fasile le se di le tsomi mara mola le tsuba ba bona le dianga mo wena re ba le bale mo verse 30 ere disuka le ebele yana pholoso ya Israel again amen ere ke yana seetsa sa ba ditšhaba le tago la Israel ere verse 34 ara ba le verse 34 brother Lesotho mona mo luka mo Simone abashofaja abulela le Maria mmawa ngwanare tseba yo ubietwi oba siwishi le setsushi tsa ba bantsi ba Israele lo ba seka se go wa letwa amen ere ke ba lemfa and Simeon blessed them and said unto Mary his mother, behold, this child is set for the fall and rising again of many in Israel. Amen. Amen. This is your secret. For the fall. What fast? Dilo ke na ke batho bana ba sa tshwane ba ditse mo plek ya go ka ba lekana so mara o tla go tlotisha separation go bontsha go le mbuto mo o ka se fete le suka le betlile mo tshimong in Israel la fika mola ba bangwe for the fall that's why for some the rising again o ka se rising again e le motho a se ke a be ko godimo hello again ora motho ngila ba ko godimo awa well he aita go tsusa bangile ba ko godimo ka rising again amen well gona le batho ba le bebele ke bo motho a modimo ba pa lentila modimo ke bona batho ba bebele ba wile ka go wa Adam mo Romans 5 ne ba le beings ba ne ba le the supernatural beings ka tlhao mara ge se be se tla sa ba wisha le suka le le letla ke for the rising again bebele o re tsushitse a re bia ka mo ditulong ja ka mo magodimo le a mona go tlatlile but message wa so to no re fa head knowledge wa tlo no khalwanyanyana wa se ba bo di Bible le bo Matthew le bo Marcos ba go ka a se mere wa le tule le tlo go ka motho wa wetse mo sebeng go moisa go godimo tabela sa le ba bona ga nyanyana ya bona ga nyane go Edeni Adama awa mo yona le ntule le tletse o tia motho le nne mo amen la sora bana ba modimo jwale re o kwa re bolela ka the rejected story go ne batho ba ba ganang go ba khatla go rapela kudu go tshepagala mara ba gana go ya molemo la go ba godimo amen ke batho ba ba rejecting this story ke batho ba ba ganang say the true message go ba khatla ke ba tsana kereke go ba thabetse o tsana kereke this is the people that must fall because you see kwala le tlola ntwe yemi yemo se di phatla ba yemo yemele ka lona le fitile le wela mola le batha be go somebody must go high mara le le ka motho singa go dimo o ka le lo jere motho a papa me singa go dimo wa itwisa o kra bila market so le tsika le tloti ya motho ngila ba go dimo le mushe ja go and when you are thinking we khala thinking wa modimo le na pele go fetsa ka ene and lona le suka le be go ba the rise and the fall and the rise of the many in Israel and habedi le suka le eba sign le re tlo bolela against amen go bona le dingo batho ba di bolela sa tlo ba ke di ja go kae so ba bolela against the stone that is the rejection of the stone message o bana ba modimo a yo tlo dira ba rutu ba ba go le ba banyana big preachers and small preachers spiritual sisters and carnal sisters as in merwa message go le carnal o ntse le carnal message o ga bana monna a thoma go komo ha so o tlo rena metsi fika le e se ga le go mo pshaka message o ga tlo go ditse motho this message is here to establish God that's all message o etla mo re jo re le so o bona ngalo ba ke tseba ka fa message le ka sona mara asinna ka mo go lentse bang le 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 ka mo go lentse bang ka di fane tja le le jwe go re before ba go fa se fane asuba bi ku modimo a go tlisitseng ka nako ya hae bona go kgethela ba go bya lebitso ge modimo a go jwala mara modimo ga tja go jwala o ba ntjana le purpose jwala o la go tseng ka 19 mamang is back again una kana lo wena jwala ga nya kana lo wena o dirang o busy no go tsena kereke ka lentswe le ona modimo this stone must not be rejected
la e tshwara bana ba modimo jwale ba bangwe le ba grindile jwale a re ba le verse 38 ke tle ke kgona go le ka o dira mo ka mogong ka kgona maybe nka e tswalela ka tselanyana e nngwe le yena a ka tsamela ka lona lebaka leo a ema a reka morena a bolela yena ngwana yo o botlhe ba Jerusalema ba ba bego ba letetse kunulong wa bona ngwana o tla ka eng redemption a botsa batho ba mosadi wa moprofeta o ge a bona se ngwana o le sona go thomile pele Simeon monna wa moprofeta a thoma ba botsa ngwana ke le zwika ka ela ba emelela gore e la go ba mo gare ya re kereke ya rena e yuang a re mo mmereko wa kereke mo no mo re mo hwetsa identity ya rena ke bo mang gore le batho ba re dumela re ba na le di-powers tsa go feta tsa motho gore le batho ba le gore ba sonye ba be powder kereke ka bebele re tota mamodimo ka melora ya ba bane agree bjale go ne ba bangwe ba sonye ba be molora go ne le ba mo se di batla ba tsamaya modimo a molora o go ba bangwe dio ba le role le lefase go ne le ba bangwe ba le gore a se le role ba ka godimo ga le role la lefase le tsara bana ba modimo ge re bolela this reject I bolela the son of man bjale Jesu Kriste o ile a bolela go bala mo ngwana Revelation 1 bebele re o bonagetse a tsamaya ka mara diphuthego ka mo go anola nantsi a romela batlhanga mara ere one like unto the son of man because ge re unto ira ke o a tlang go ba mo ba motho ka re Jesu Kriste la sa boletse re metleng e tlang go pele ka mo ba motho a tlo utulwa bale tse mo polo ba di bona ga tseng ka mo ka le bo Irenaeus bana ba modimo e be le di sevens mara mo nako ya rena brother Branham he was also a seven o le ga feta go rera se di tlile mo yena ke ena Kriste o motlalo ba le ntšula modimo gore go le se se buletse mo modimo a kereke jale e a ila go nna gana bjale ka motho ka re e tleno palla ke re nana gore bruru mara gona le eng so gore o la go nna matla modimo a dumeletse gore ba kgetho ba gona go thapa ka moarane ke matla modimo a feletse mo nako ya rena ke ntwe Adama na dumeletse Adama ga na gona go dira dilo a gona go bolela le tlhapi a gona go bolela le ka mogona a file go butsa ka ona it is because na dumeletse gore a thapa ka ra matla modimo a seng limited so matla a bušitse gape mo kerekeng ka message wa metlha ya bofelo le tsara bana ba modimo ge re bolela ka matla ke no bolela ka dilo tša bophelo ba ka keno go fola go rera lentšu la modimo ga botse we go far beyond that because go wa ke ntwe le gore Adama ga fiwa lentšu go mo go se gona no Adama o filwe lentšu pure not against the fall it was a pure way ya go control dominion mara this is the same stone e lo se di tlile apese lefatshe ke yona power e gone ba e bereka ka mara ba kgethwa mara mafelelo power e se di be yona mo gotlhe mo lefatsheng la e tshwara bana ba modimo jwale re bana ba modimo ba lebele jwale e ra re lesuka le batho ba le ganne ba ganne redemption go ka lefela ba bolela ka the book of the mo metlhe ya bofelo modimo robetse that son again power mara Jesu Kriste a bolela a re lefatshe le ka se ke la mpona jwale ge le bo expecta Jesu wa Nazareta monna wa 33 years wa diteng expecta ntwe bibele se e buletse o tshwana le ba le ba rena go la bele ga le ngwana ke ba monyaka ka ba nana monna a pere so ba monyaka ba le go pere mo le motho ba le re bella monno le modimo mo ba no suspecta so a re mo di suspicioneng no o mo re ga botse re dutse botse le lentso la motho mara a ke le baleleng a few things ke a gopela le neng khotlelela nyana fela ere ke bale ke quotation fela ke tlo bala gore re khone go tswalla gopolo ya mathomo itwa mo why are people so tossed about message 1956 0101 paragraph 120 that's what the matter with the churches today. I hope you see it. Oh my, when I can see a preview of it, that makes me rejoice, seeing that our anchor holds within the veil. The Bible said, he that overcometh I will give, will I give a white stone and a new name that no one knows but himself. Yes. Don't make any difference what people say. You know yourself when you've been brought into the inner veil. No one could tell you any different. Wana modimo ntwe bolela ya molaetsa la wala ntwe re le yona ka moka so amen mara ge modimo a ka itse ka mo gore bolela a go bula matlo re khona go bolela ka eng kwa do le tintlo tse ba go dirile e ka tsona go itse mo la go ja batho because o tlhokere go batla se wa ke eng jwale bro a ke re bro na re go tshara le ka moka le ka mo kwele bro kuro kre o mo kwa re motho ke a mo tsa mara hampi because it is a personal thing amen mo profeta o ga bolela ka the stone se se tlang lona le sukala le go fetsa lefatshe o re ke le sukala le tlang ga mara motho o re Petros ka nako ya gae ile a bua that stone
or it was a personal revelation. Over to Jivanabo. Jesus Christ, I know which a question are now, Ramu to Barkama. But to Montagadi answer. But Peter was at 2 ways above average. Jesus Christ, I want to do it. Amen. Here we each of all the more, each of all the more, it's another anyway, it's the more when into the white stone. Whenever you walk about a message of Bible, they are ever learning, they never come to the knowledge of truth. This is what try to keep my lighter. Mareke lighter. Keep that stone. We want to come with you. This white stone, because in I know about a white stone. What is a revelation? Kikutu is a personal revelation, and more in a little bit of how. What it take Mudim out to the message okay? Very label like dying. Return a guy about Abraham, the whole picture. Oh, that's my way when I had the fell. Login which out compare a message to Login Diama. I did a family message in the Ranyan. Those things are creations of men. Message is the creator himself. Abraham aliyana the stone kana kwa hai. As well a name, a new name. I be to agree Peter ila papa ola Simon. Ko ababa mutubali Simon. Ya Peter kingeli Jesu. Simon Peter. Ike wo ko awan balo si wana Simon wale tona wana Simon murwa John isi Simon Peter. Simon murwa John. Peter wi file Jesu. Amen. It's only to more people Peter Kamukama. Leave this to that guy. Whatever it get him Peter. Come home. Yes, the black and just special. Come home to Munai. Abraham, Abraham. Abraham. Kwa mudimu kwena Abraham. Musadi kile Sara. Kwa mudimu Sarai. Mar Abraham ye. Ibe wala Abraham means the father of nations. But I know that is the white stone. And then it's either the name itself, the change or the change that is already happening. So when we get the stone, there must be a change. That is why my prophet you are no longer the church. I'm going to call you bride. Who will change? One of no remember no Salaba to very correct. A bride kita very serious. Amen. Called church called out. Amen. But we let them any mixed multitude. Give us a ma, but our my lama, plan capital and Peter. Mostly called out, not the bride. The bride thing must have been in Filamun. Ura say Mizita, we that's what I'm going to do. Then I know what that change, fella. There's another change coming on top of that. Our bodies must be changed. That's why we need that name. Marasiba to come over that stone. Whenever I had a rejected stone, because they are rejecting. Mara, that is the message of redemption. Today, brother Makafon. That is the very average level when I'm right. I train Mudimuto to clearly. I want to like brother Makafon. Before Mutua, you were of God. These are just the people who are Mudima Bashumisha. Wotu wana sito saha oleba kaso rele wakamudi. Kuja tei kanu kuja kwa wife ona kwa nama. Mata itanyala lo lo fa service moto fel. Amen. Ina go fune edwa so. Amen. Amen. Amfuneli. Amfuneli kuma. Usile time mu lo fa grade mo. Alright. Ari dire so. Hey, tumala kuti ya mafelo mo khagina go tsalla message o. Karkina go fetela mota benkidi ngwe wale kino re ke o bale la tshwara bana ba modimo. So modimo is under expectation. Yes. So go ba ga mo le faseng go tla ga ka mo message ga ska photo ne a gre le belele mo le leng gona marapeding go sna message mo go ja bolena message wa tla izika bala rena re anyaka so be re sa le tsebi because God is searching for you. Very average.
wa go phela bophelo ba tlwaelo ba go se fetoge ba o ba, then you don't have a new name, because a new name changes you. O ka sa mo motho la wa khale wa swele le tshwana bana mo mo wala a bino go le ka the rejected stone go level ka go dingile re bolele mo level ga o sumo ka e kwa o ska ka o supa dire ke le roba ga nne di swika ba ra wele re go rata supa go gole so o ra shwale ba ga nne di swika batho bale wena right ere ke bolele ke bale ya mafelelo shi. How can I overcome 1963-08-25 in the morning? As he caught them who looked for that, so will he come to each New Testament saint that overcome every denominational critic who has ever overcome all the popular sins of this day, of this age that we live in now, like he did in all the other church ages, those who overcome in that church age. Those who overcome what? I am rich, I have need of nothing, I have I'm all this, I'm all that, I'm this, I have need of nothing. I don't know what, and you don't know that you are naked and blind. Come on, my brother. This youngster. Message you are saying the motor denomination. Do you have that secret name? The rejected stone but you don't. Amen. Because this quality about a moment. Motor Junior Jackson even a white stone inside of a pyramid. Let's talk. So whenever mudimo kutoka tunafanya are no room for today till we meet. God bless you. Amen. Arina misheni fatota rena mudimu wa rena wana muthlodi wa go dimela lefase le ditulele matla la Kriste Jesu ra leboga wena mudimu mo sepalelo go sha rena le ntjula wa ke le sa boletse le jwale bana ba thoma mudimu aka ba tlogile ga go sha ka ba etlafa ba na le expectation go sha ka ke a dimela mudimu wa na sa paleng ke selo go lo fitlhela the expectation ja bona mudimu aka go disha malwetse ka moka go sha bophelo o sha bobi ka moka le go aka ne ga le boi ka moka ka mo dira dipelo tsa batho papa re gone go matha ka mata tumelo go sha ka le tse o molaetsa go sha bophelo ko ona le ntjula gago ko ona bophelo ko wena ka sebile mudimu a re thushe jwale o re thusa go se dumele ka moka mo ara dipelo tsa rena ra gopela jwale e ba le rena re sa tloa ga ya mudimu aka o re tlhonofaletse malapa a bo rena go sha ka re tsamaya rena le presence ao ka metlha re le tsa lentjula go sha ka metlha re tsena mo dikhutlwane tsa na re rapela mudimu aka o re go re kwele botlhoko ra matlo ka ra dipelo le mapelo a rena o re fenyetse bophelo ba letjatsi le letjatsi gore mudimu aka se ka ra gana mogau wa gago se ka ra gana lentjula gago ile na le swika mudimu aka le le monna go ra go gopela jwa re kwele botlhoko re fenyetse di bitjole le matla la Kriste Jesu go gopela bi le rapela amen re ale ba bana ba mudimu go tswa tlhorofatse then a o kare re ka ra tsa mafulufulu bana ba mudimu ke se ra dula ka message go mogolo wa re nyaka amen